Sonolo motho ya sa lateleng keletso ya ba kgopo ya sa tsamaeng tseleng ya ba etsa dibe ya sa duleng mekgatlong ya basomi ampa thabela molao wa morena molao wa ona hana bosiule motsheare eo go jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi ya nosetswang sebe hang ditholwana ka nako tsohle seo mahlaku a sona a sa pone le buba totaleng kane wa tela dikwata dipakeng le mphopoletsa melala kgafetsa dikwata ke hlokofetse kelellong le maikutlong goba ke batile ke latlhela ke talenta sega ba ka fogafoga ke setse diabolo simoga o a sena le legato bogolo ba nako o dile a jegele pufa pelong dimelo go temeka tsa badumedi lesotho ana wampana ke hlopheile morena bophelo ba bofuisana bo ka hata megalo ntate sega ba kata ka bidietsa mehlolo nnete ke ne ke bone le godimo le lenyane mogana ntsika ka diatla ke tla wela tumelong tabantsha basomi ke sa itswela bongata bo nsola